Ajde, ljulje ga ljubavi, ljulje, ljulja, ljubavi, ljubavi, tako je, na, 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 na. Ljulje ga dušo. O, ne da ga prevrneš, ljulje ga srećo. Čekaj, sad ću ja još malo da... Ajde, ljuljaj ga, ljuljaj ga. Ajde, leko, ljuljaj ga. Ajde, ljuljaj ga, ljuljaj ga. Ne polako. Ne toliko, polako. Znam da polako. Ja sam ti rekao nekako polako. Mali bata. Ljubi ga, da se moj. Mali bata, mali, ajde, ljuljaj ga, mali bata. Duša moja. Mali bata. Mali, ljubi ga, duša. Ajde, ljulje ga, srećo, ljulje ga, ajde. Na, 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 na. Biće prejerše. Neće, bre. Pusti ga. Tako se Ne. praktično i za ljuljanje, i za nošenje, i za kola. 3 funkcije. Evo, ovo je devojčica od 2 godine, a ovo je frajer od mjesec dana. Ne. Mesec i danas je 8. Mjesec i 10 dana. 11 dana. Mjesec i 10, 11 dana, a ovo je 2 godine. Čale, pa mi ćemo brzo da stignemo, jeli Čale? Kaže baba, kaže on izgleda kao da ima 3 mjeseca. Tako. Evo i Ljubinka, ona uživa. Blago. Čili, čale. Sakija treba da slikamo, on nema ni jednu sliku veliku. Čale. Kako je kući došao. Gdje si? Da li jednu, 2 slike.